Claro, ahí no hay. Llévatela, por favor. Arriba. Perdón. No, no, olvídate. Venga, despacio. Te marcaste zona. Ahí está, porque te dije que estaba para el otro lado igual. Venga, te subes, eh.